for YouTube channel here. Mwalimu Dosi mzakumbuka motani. Personally, there are a number of attributes that I can comfortably say I'll remember him. When he was a minister, ineyo nzakumbukira zambiri chifukwa pamene anali minister boma la UDF ananga tapambana, wina anali kuchichiri, wina ku Zingwangwa. Nditapita ku office anamtenga mmozi ku Zingwangwa, wose kwapitisa uchichiri, and amachita monitor anangawo kuti mpaka anapita uchansa college mpaka nakasiriza masiku onse amandifusa mabeba ajali bwanji. Ndi anali munthu wina wake simungathe kuchita kuti kodi munthu uyu usamazika kuti kaendiwa kuchikwawa, kaendiwa kumpoto, kaendiwa kuti anangokhala munthu wina amene amangokonda munthu aliyense. Ndi mwana wawonso tinayo ku parliament amene ali chairperson wathu wa media and communications. Naona kuti nditengerepo mwayi wasachifukwa cha mwana wao amene ndi Honorable Susan Dosi Yokai, koma zimenenso andichitira ineyo ndi family yanga, ndaona kuti andikhale nawo ndiponso mawo ndikakhala nawonso kuchikwawa, chifukwa munthu uyu anali munthu mmodzi amene anali besanko, amene anali ndi chikondi ndi munthu aliyense amene amuziwayo. Ngati dziko tataya kwambiri chifukwa masiposa ambiri aja ndadosi, ndiponso ndikukumbukira siku lina atachoka pa minister anakayenda okha ku London kuchita kuboma la Britain kuti muje ni kuma third world countries ayena kuti azithandizaso ma development aids azikhala sports. Anakachita ndawara ku London okha mu London muja kuona kuti anthu kumadabwa kuma ali former minister of sports wakuno ku Malawi. Zinthu zimene sizinachitike, zimene sizizachitika ndimene analili Moses Dosi. Mzimu wawo use mwantendere tose mapeto ake ndamene wowo, koma ndikuwafuna zabwino family, ndikonso kumene kupita Dosiwo kuti Mulungu awalandire bwinobwino, family yawonso ikhale mwantendere, akondane amene amakonda na Dosi ali ndi moyo. May his soul rest in peace. Ziko. Yesu Kristo wakuye ati ambuye akarina izanimiji makuma
tsopano tsamukizana tsopanoera kuratike ngati mani vamphatsi vathu zinondokuziyeresa kuti zisanduke thupi ndi magazi a Ambuye athu Yesu Khristu. Pa nthawi imene iye adaleredwa mwa ufulu wake adakomera masautso ake, adatenga buledi nakuthokoza ndi kumunyenga, namupereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse, popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa chanu. Modzi adathakuya, adatenga chikho nakuthokoza ninso ndi kupereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse, popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a pangano chatsopano ndi chosatha, amene adzatsiridwa chifukwa chanu ndi anthu ambiri kuti apafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Choncho Ambuye, ife kukumbukira imfa ndi kuuka kwake tikupereka kwa inu buledi wa moyo ndi chikho cha chipulumutso, ndipo tikuthokozani kuti mudatiyesa oyenera kufika kutsopano ndi kukutumikirani. Tikukupemphani mwadzichepetsa kuti polandira thupi ndi magazi a Khristu, Mzimu Woyera atisonkhanitse ndi kutisandutsa amodzi. Mukumbukira Ambuye nyumba yanu yobalalika pa dziko lonse lapansi, ndipo mufikitse chikondi chake pa penipeni pamodzi ndi Francisco papa wathu, Thomas archiepiscopi wathu ndi ansembe onse. Mukumbukire mtumiki wanu Moses, amene mwamuyitana kuti asiye dziko lapansi ndi kubwera kwa inu. Tikukupemphani kuti iye amene mwamfananitsa ndi mwana wanu imfa yake, mulole kuti adzafanifane nayenso kuuka kwake kwa akufa. Mukumbukirenso abale athu amene adagona ali ndi chiyembekezo cha kuuka kwa akufa, ndiponse omwe adamwalira m'chifundo chanu, alandireni kuwala kwa nkhope yanu. Takutanani mutichitire chifundo kuti pamodzi ndi Filipo Bariya amayi a Mulungu ndi Yosefe wodala mwamuna wake, ndiponso apostolo odala ndi oyera onse amene adabwera pansi pano pa mibado ndi mibado, nafenso tikhale oyenera kulanda nawo moyo wosatha ndi kukuyamikani ndi kutamandani kudzera mwa mwana wanu Yesu Khristu. Kudzera mwa iye, pamodzi naye, mwa iye, inu Mulungu Atate mphamvu zonse, pamodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Monga momwe mpulumutsi wathu adatiphunzitsa ndi kulamula komanso potsata maphunzitso a Mulungu, tikunenamonso pakuti Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu, mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwachifundo chanu mutipatse mtendere pa masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tili kudikira mwachiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Popeza kuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi wanu nthawi zonse. Ambuye Yesu Khristu amene mudauza apostoli anu kuti ndikukusiyirani mtendere wanga ndikukupatsani. Musayang'ane machimo athu, koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Amen. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse.
naka pamphasa pa mulungu naye ndi amachosa machimo a dziko lapansi kodala amene aganidwa kukanda wakuda nkhosa. Ambuye sindioyenera kuti mulowe m'nyumba mwanga, koma munenema mudzoka ndipo mzimu wanga udzachira. Koma ndi magazi a Yesu Khristu atisunge mpaka moyo wosatha. Tafika mchigawo chopita ndi Ambuye Yesu okhala mu Eucharistia Mungu mkutsana amene tikuyenda kwa kulo kuno tikhale kuti ndife akatolika komanso kuti takonzekera kulandira sakramenti yoyera tsiku kwambiri tiyeni tisunge dongosolo limene tapemphana.